li ne. Khuv siab luaj li. Tsis muaj yam dab tsi noj li ne, tshav ntuj. Mas xyov kuv no tsis muaj tsheb caij mus yuav dej haus ne. Ub, cas muaj ob peb lub mam las nyas nyob saum ntsis ntoo saum na. Tshum noj soj khuv siab npaum no. Ub, txij sab, ub, txij sab. No pw pw xwb tsis pom li os. Ub, tab tom tuaj no twb tsis muab tus pas cia no tos kuv ne. Nws sim lub twg ne? Ub, tsis laib li ne, zoo nkaus tij laug Hais yog tsev sav. Laug Hais, laug Hais, laug Hais, laug Hais, nyob tsev os, tuaj los no. Tuaj tsis tuaj tsis saum ub noj na. Leej txiv, koj puas tau siav na? Nyob tag hnub tag hnub qhov no, pw tag hnub tag hnub qhov no twb tsis qab saib yog puas tau siav. Siav mas, txiv txiv no na, kuv twb pom lawv muag pem tab laj cov zoo no kiag siav os. Tuaj, kuv tshum tsis laj koj tuaj tshum no. Ok. Siav los, siav los, yog puas tau siav a, leej txiv koj niaj hnub mus los tsis pom yog puas tau siav. Maj mam mas. Yog txiv no tseem ntsuab tag mus no txiv siv qab zib ntxiag. Ob, koj mas tsis mob. Ob, nyob puag saud kuv twb pom los ob lub loj loj saud kuv tshum tsis laib li. Luaj quav nas. Tam kiag tim no yom. Khiav koj nyuam kuv ua koob ua rau koj tau ces qauj na. Tus txiv no me no nws cas qauj, maj mam no tsis tsuag. 3 mev 20 xa tias. Tsuj laib kiag lub los no. Ua, ib lub xwb kuv noj koj txhob noj. Kuv noj kuv twb xub pom. Ces kuv loj zog koj ces kuv noj lub loj koj noj me na. Kuv twb xub pom. Koj noj, noj, kuv loj dua koj. Niag tsuav plai mas noj koj mas noj. Tseem ib iab xwb koj tias tsis qab zib ntxiag. Me no. Tsis qab li, twb kuv twb tsis tau noj. Qab tiag. Ub, lub zwm tej pa hos, tab sis aub thiab lub me thiab ne. Kuv tau lub loj. Tab sis koj faj qau thiab. Siab zog tshum dlai yom, qab thiab. Koj ntawd. Ua tsi los hais? Txiv, twb tsis muaj li ho. Muaj ho, qab zib qab zib xwb. Los hais, lawv hnov lawv tias me nyuam yaus mus kawm ntawv na, kuv xav nrog me nyuam yaus mus kawm ntawv. Los tas koj tsam los mus nrog kawm thaum twg mam li txawj. Ob, tij, koj hais tsis koj, nws txawj xaws khaub ncaws, tus no xaws khaub ncaws mas teg no koj tsis paub. Tus kawm ntawv thiab xaws tshuaj txawv deb li deb na, xaws khaub ncaws na, xaws khaub ncaws ntawd siv tes siv taw na, kawm ntawv luag tej siv hlwb na. Ntuj, tij laug Lus Hais, koj hais tsis koj na. Yog kuv tus no kawm mas kuv keej tshaj koj. Kuv tsis tau pes kawm ha, koj pom kuv xaws khaub ncaws los? Ob peb hnub kuv twb tau kiag ib ce os. Nrov rhev nrov rhev ha, koj tsis pom kuv xaws os. Koj hais mus koj, kuv tsis mus, tsis muaj li koj kev soj, yog koj kev tau ces koj mus kawm koj thiab, yog kev tsis tau ces kav tsij xaws ib hnub ob hnub kom tau ib ce khaub ncaws xwb mas. Koj muab los kuv txeeb tiag. Koj pom kuv xaws khaub ncaws dov rhev xwb los? Yog koj li koj yuav sim mus sim soj, koj khav dias na. Pom tsis rov. Tsis noj txiv los? Tsis noj. Laus tas nej tsis tau mus kawm ntawv li, yog koj tseem kev tau koj li ces koj mus, mas nrog koj mus tiag. Koj nco koj lus. Tiag, kuv mus li. Qhov no qhov peb mus kawm, pib thab nyaj lais khab khais tod, kuv twb kev tsis tau. Koj paub tus no tus dab tsi mas? Tus lub nrab. Paub mas, qhov koj qhov khij li. Tib khij no puas yog? Es tus no tus dab tsi? Tus koj twb tus ib khij ob khij, khij sab pem sab nrad ib yam ne. Puas yog? Koj paub lawm yom. Koj tsis ua li ho. Koj kom kuv ua cas kuv kuj qhia los. Ib yam ob na, es rho ib lawm na, es tshuav li cas na? Koj kom kuv qhia, koj kom kuv kev. Es kuv tias, tus no tus lej ob, es qhov lej no tias ob es rho ib lawm es tshuav li cas ces tawm rau tom no na, es koj sim ua hlo, ob es rho ib lawm. Yooj yooj yim ha. Ne, es ob rho ib tshuav ob. Yog koj sim ob thiab npaim kuv rau. Es ob yog rho ib no ces kuj tseem tshuav ob. Keej tiag tiag, tsis yog li koj hais na. Ob no es rho ib es tshuav li cas na, tsis tshuav ob na, es ob no rho ib tshuav li cas na? Es ob twb yog ntawm no, rho ib ces kuj tshuav ob tom no ces kuj rho ob tom no ces kuj yog mog, koj tsis tso kuv mus kawm ntawv. Ib yam, ob tug no yog npiv ib yam na, tab sis mas tus ib yam sis mus na, ua. Koj muab ob tug, tus npiv tus xaum no na, es yog kuv rho tus xaum npiv no lawm es koj tshuav tus dab tsi na? Kuj tshuav tus xaum. Yog, koj ntsia kom zoo na, ib yam koj muab ob tug li no na, es kuv rho tus no na, es tshuav tus no mas no na, tshuav dab tsi? No ces tsis tau mus kawm ntawv li koj, koj tsis xav koj yeej rho. Ho yog twb yog na, koj rho tus xaum los twb yog tus npiv, koj rho tus npiv los twb yog tus xaum na. Koj kom kuv hais cas? Koj yuav tsis pub kuv mus kawm ntawv cas? Cov neeg laus nej tham, laus tas nej mus kawm ntawv, ob tug no qhov li twb ua tsis tau ces tshuav ob rho ib tshuav ob. No luag tias rho tus npiv no yog tias tshuav tus xaum, rho tus xaum ces tshuav tus npiv. Es twb yog, es tag nrho ob tug no, ob tug no yog npaum cas hais ho? Twb ib tug npiv ib tug xaum ces twb ib tug npiv ib tug xaum mas npaum cas. Yog ob tug ua ke ne, tus ob tug, ob tug, es yog rho tus no ne, es kuj yog tshuav tus xaum. Es yog rho tus no ne, es kuj tshuav tus npiv. Yog no no yog dab tsi? Ob tug. Ob tug. Es qhov no nws yuav no, ob tug npiv, tus npiv tus xaum no na, es yog tias rho ib tug na, es tshuav tug tus na, qhov li no nws mus li no na. Es twb ib tug npiv ib tug xaum ces rho tus npiv kuj tshuav tus xaum, rho tus xaum kuj tshuav tus npiv mas. Nyob, yog li koj tsis xav mus li os. Kuv twb kev thwj. Ua kev thwj cas? Es twb ob rho ib ces tshuav ob ces muab ib rho tawm ces kuj tshuav ob ces kuj so ob ntawm no ces kuj thwm mas. Yog kuv mus kuaj ces kuv yeej laib npam kaum. Kav liam, koj tsis mus kawm ntawv, koj twb xav koj ncaws keej kawg lawm, peb hnub tawv ces koj tias ib xyoos no muaj 365 hnub, yog koj xav tau 100 cev ces nyaj tau koj noj. Ho yog kuv laj xav khaub ncaws na, kuv yuav mus kawm ntawv. Kawm ntawv yog koj twb ua tsis tau qhov lej no ne. Kuv twb ua tau twb thwj no na, saib mas twb thwj na. Nyob li lauj. Luag tias neeg kawm theeb mas nws ua kom yeej nws ncaj nkaus. No xwb, tab tom sib, kuv twb ua thwj koj tsis coj kuv mus kawm ntawv. Tsis muaj ib tug xib hwb a cas nyob qhov no qhia koj tias seb yog li cas tiag tiag. Es koj thiab. Los tas mam mus kawm ntawv mas. Qhia koj zoo na, kuv qhia tias no yog ob tug. Ces rho ib tug lawm ces tshuav ib tug, ces tshuav tus npiv, es koj tsis rho tus xaum tshuav tus npiv, rho tus npiv tshuav tus xaum. Es koj twb tias rho tus npiv tshuav dab tsi, kuv kuj teb tias tshuav tus xaum. Qhov ntawd kuv tsuas xum mus rau koj xwb na, hais tias rho tus npiv tshuav tus dab tsi, rho tus xaum tshuav tus npiv, rho tus npiv tshuav tus xaum no, kuv tsuas xum mus rau koj xwb na. Nws qhov lej tiag tiag nws yuav tsum yog ob tug no ces lawv tias rho, tus no ces lawv tib khij no ces lawv tias tus maim rho no ces rho ib lawm nws ces tshuav ib na, koj puas nkag siab na no na. Ces koj qhov lej no ces nws tawm ib tom no nws tsis tawm ob yam koj hais no na. Mas koj twb tsis hais ntawd kuv thaum xub, koj tias ob rho ib ces kuj tshuav ob. Yog thiab mas yog li koj hais, yog li hais koj zaj ces yog li koj hais, twb tsis hais kuv zaj, yog li kuv hais thiab no xwb ces kav tsij xaws khaub ncaws peb hnav. Ua yog kuv yuav mus kawm ntawv, kuv twb keej os, kuv twb sau thwj os. Ua li ntawd los mas, cas tsis koj li ces koj mus koj mus kawm ib ob hnub seb kawm puas laib. Yog tias kawm tsis laib ces nais khu mam muab koj rho rov qab los, yog tias kawm laib ces kav tsij kawm mus. Ntuj, kuv pais kuv ces muaj rov qab los li os, kuv pais yeej laib xwb. Khav tias yeej kawm tau na. Hnub twg kawm ces kav tsij mus kawm. Kuv mus kawm yeej laib xwb. Koj pom kuv xav tshuab twb laib os. Kuv tshuab laib, mus kawm npau los laib. Ntawd ces txog hnub kawm ntawv ces kuv pais kawm ntawv. Hnub twg mus ces hais kuv muab ob phav no coj mus koj twb tau noj. Yog paub li kuv ntxov paub tias mus kawm ntawv nws muab ob phav ob phav kuv mas kuv mus kawm ntxov. Mus tau kawm ntawv, kawm ntawv ces yuav tsis ruam lawm.